Order is very important. It's good. Okay, sesingahamba. Right. Okay, I'm right. Okay. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, saints. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu simbonga ke asiphezi. This is a Christian platform. I'm your host, ST Dlamini. Thank you so much, saints. Thank you so much. Thank you so much. 2025 sibona uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, sithwalile. Bafowethu, sesikhona 2026, inkosi siholile, sihole kwaze kwaba lapha. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu, bafowethu, ukuthi sigcine uNkulunkulu wasihola sasabala la esikhona namhlanje. Bafowethu ke, don't forget, just to remind you, ngomhla ka 31 January sizobe silapha neSoweto, eMeadowlands, Zone 6. On your Google Map nje you can just put Inkonjane Primary School, yeah, to take you there, okanye uthi iVukula Street, but we'll also put lapha nakuma kwi comment section, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ke asiphezi, bafowethu. KuNkulunkulu ke, I mean, kuwumusa wakhe kwakhona konke lokho esikubona lapha namhlanje. This our first episode also ku 2026. Siyabonga, bafowethu, ukuthi nisithwele ngeqoma kakhulu kakhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu, bafowethu. But before we start, I would like us to pray and then bese singena straight kwinkulumo yethu yanamhlanje. We got a very powerful subject sokhuluma ngayo la namhlanje. Heavenly Father, sikunikeza udumo lonke nezibongo, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Phakama ngamandla, uNkulunkulu wethu namandla, in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we thank you for this opportunity in the mighty name of Jesus. Siyakubonga, Nkosi uNkulunkulu wethu, sihlangene ngalolu hlobo for your glory, your God, in the name of Jesus. Heavenly Father, we thank you, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father, uNkulunkulu wethu omuhle, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla, malidunyiswe igama lakho, mawubatshazwe, uNkulunkulu, ezizweni zonke, uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we thank you, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu, siyakubabaza, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, and all the altars, oh God, uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu, that are pulling us down, in the name of Jesus. Even this year, give us the new grace, uNkulunkulu, to walk this journey of faith, to walk this journey of faith, to walk this journey of life, in the name of Jesus. Akusingamandla ethu kodwa kungamandla akho, uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord. Jesus mighty name, amen. Angithathe leli thuba ngibingelele, ngamukele umpostoli uMbatha esinaye lapha namhlanje. Baba umpostoli, siyakumukela and happy new year. Greetings to you, Sibalukhulu, Ba. and your viewers in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Ngiyamukela nami, ngithi happy new year. Eish, ya mathathe. Ya, uNkulunkulu siyambonga nakulo nyaka omusha. Hey, kuningi okwenzekile ku 2025. Kwathiwa siyahamba, yabo, manga recap nje into eziningi ezenzakele ku 2025, kwakunama rapture ngo September, kwangathi lolu suku lanamhlanje angeke luze lube khona, but here we stand. Yeah, by the grace of God, here we are, and God is still keeping us going, Eish. and we bless the Lord. Eish, matata. Oh, we believe this year, we just pray good this year, there will be no confusion in Like the body before. of Christ, like before. Eish, hey, eish, And eish. All these things that are stirring up fear kubantu bakaNkulunkulu, we pray ukuthi uNkulunkulu akazizwele, and nathi sithandaza ukuthi uNkulunkulu akathuma abathunyiwe. Ayabazithumile. Yes. There's something that I've seen on social media, I think yesterday. There's one of the guys who was in the forefront of this thing of rapture. He made a statement. He wrote a very long post on Facebook apologizing public that, "No, I'm so sorry for the message that I was preaching about the coming of the Lord. It's obvious that I did not hear from him. I am so sorry. I've decided to step down from preaching. Now I'll be focusing only on my business." Wow. I think into eyodwa that is very, very important, wenza into justice, because when you do error as a human being, you need to come back. You owe to the people because they've listened to you. So you need to come back and rectify those mistakes by apologizing. He was man enough. I say he's a man to come back when ubonile ukuthi wenza i-error. Apologize. Public. So Publicly. Because we've been So. Doing this public. Yeah, you did it publicly. Come again in public. If there's any chance for him to come back on the podcast again, let him do that and apologize, because he has caused a lot of confusion within the body of Christ. Ish. Since we are saying ukuthi it is very, very important sometimes to consult to the elders, because even prophecies needs to be tested and approved. We need to check and balance prophecies pertaining the scriptures. We evaluate prophecies based on the scriptures, and then now we come out ukuthi is this really God said, or is it something a familiar spirit that is saying? Yeah, so it's very, very, very important on that note. So siyabonga ukuthi abuye azo rectify mistake yakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. And you see, bazalwane, some of you wanted to go on the 24th of September, but today you are praying to have a good year. It's your prayer now to have a good year. But last year you wanted to go. You see now. But we thank God that you are here, you are still alive. But ke namhlanje, bompostoli, I would like us to talk about ama-altar. Ama-altar ngesiZulu imsamo. Umsamo. Umsamo. Kwesinye isikhathi uma usithi umsamo ke ube sengathi Sikhomba phansi. Sikhomba phansi. Namhlanje I would like us to talk about imsamo. Ngithe mangifunda about nje indaba zama-altari, I've discovered ukuthi i-life nje yomuntu in general, it's revolving kwi-altari. In actual fact, i-life nje, it's an issue of altar versus altar. Impilo yomuntu nje, it's either kwelinye i-altar okonye kwelinye i-altar. You can't be in between. So namhlanje I would like us to talk about indaba zama-altari. Ngiyazi ukuthi kwabanye abantu mhlampe kokunye ungathola ukuthi I'm attached to i-altar elithile, not knowing ukuthi I'm attached to i-altar elithile. Mhlampe kunezinye izinto engizenzayo, not knowing that maybe I'm introducing myself kwi-altar elithile. Ngicabanga ukuthi ziningi izathu kulezi zinto zama-altari ezenzakalayo. Abanye abantu le ba-attached kuwona knowingly, abanye I believe ukuthi they are attached kuwona not even aware ukuthi ba-attached kuma-altar athile. Mhlampe if we were to start nje, mhlambe siqala indaba yethu ngalesi sihloko, uma sikhuluma nje nge-altari, mhlambe nakumuntu ongazi ukuthi kukhona into ekuthiwa i-altar, mhlambe yini? Okay. Let me do justice when Sibalkhulu, and because I've prepared, because what is very important when you talk about a subject is to be balanced and prepared about the subject. I was taught like that. Ukuthi you need to prepare yourself so that even and also balance it with scriptures as well. So but it's simple, more especially thina sikhule kwaziwa ukuthi imsamo. Akekho umuntu ongazange wa-introduce emsamo ekhulu. Sa-introduce emsamo. Baphosta ukuthi mase sibadala sikhona ukuthi siphume lapho. But in short nje, as you I'm going back to your question. Altars are platform of interaction between the divinity and humanity. So it's very, very important ukuthi we know ukuthi i-altar, it's a platform of interaction between the humanity and between the divine and the humanity. And humanity. So they are place of covenants where people made covenants, where people also do some certain agreements, a place of worship. Altars, it's when people sacrifice, bring sacrifices. That is why when ake masibuyela kudala ngalesikhathi lesi singakasindiswa, uthola ukuthi ubikwe emsamo. Mawuyobikwe emsamo, abayi emsamo empty handed, baya ne sacrifice, but they bring a goat or anything bayo sacrifice. But thina, we never understood at that time good those are altars, family altars. So ukuthi bobikwa wonke umuntu, bekebikwa, bikwe, kucelwe, kushwelezwe, kwenziwe yonke lento leyo, yabona. So up until we receive salvation and started now our eyes open more, especially wider, ukuthi understand now the importance of altars and the danger of altars. So kwakuworshipa lapho. That is why a person othwalayo naye ufaneka lethi sacrifice, and eyakhe sacrifice, they bring it often because they need to service the altar. Altars are places la khona khona and it must bring continuous sacrifice. That is why even nathi thina kwelikaNkuluNkulu, we come up and bring worship, yabona. We bring worship, and because we have done a covenant with Christ, so we bring worship and we bring sacrifice, because wonke lama altar, it's either a evil altar, a godly altar, kunama similarities. All these altars demand sacrifice and they demand worship. So it's very important. When you talk about evil altars, you must not exclude the devil. Most unfortunately. So those who are going into these altars, they worship also the devil. And they bring sacrifice to the devil. To the devil. Also, altars are places of transaction. Yabona? So it is very, very important ukuthi spiritual transaction. Abantu abaningi, they don't know ukuthi their lives, as you mentioned previously, ukuthi it's been changed by certain altars and affected by certain altars. So it is very important ukuthi ke as much as evil altars exist, godly altars exist. And when we talk about God altars, they are the ones that invoke the presence of God. Yabona? So whenever we talk about godly altars, we talk about something when we go, they invoke the presence of the Almighty God. Evil altars, as much as we talk about godly altars, evil altars also summon demonic forces. You see? So whenever that, now the question will be, how do you identify an altar of God and the altar of divinity or an altar, evil altars? Yabona? Sure. So it is very, very important when it comes to that. So obviously, if let's say, for example, you are not saved, you are not saved, automatically the devil claim your life. It's either you are on the devil's side or godly side. Lana, it's like a kingdom. A kingdom, there's the heavenly kingdom and the earthly kingdom. Okanye the devil kingdom. The kingdom of darkness, bayibiza the kingdom of darkness. The kingdom of darkness and the kingdom of God, they are totally different. So uma ungakholwa uNkulunkulu, uwelela kuleli elinye side, because in life generally you cannot exist without belonging. You need to belong somewhere. Same as altars. If you don't belong to the altar of the Most High God, you automatically belong to a certain altar, yabona. And amanye ama-altars, when you don't have you are not belonging to a godly altars, they claim your life. Sizokhuluma ngama-territorial altars. Mhlambe ilapho esizo-understanda khona. But let me just summarize here what I've prepared also for the viewers, because it's very important. I do deliverance, so I know the operation of altars and I know the effect of altars, the dangers of altars. Many people uthola ukuthi baboshwa ama-altar kubo, uyabona, baboshwa ama-altar kubo. Thola ukuthi umuntu okanye the altar of divinity, angithi abanye abantu bayahamba bayothwasa. Umuntu uma esethwasile, there's an altar that you need to build. That is why bayibiza indumbe. Lindumbe leyo i-altar la khona you do consultation, la khona you also invoke certain spirits in order to ukuthi ubonela abantu okanye ubhula abantu. So those are altars, you see, where people, they are a different spirit. Khona abanye amandawo namandindawo, khona abanye abanabalozi, khona different thing, yabona, abanguni, all those things. So there are certain spirit that are involved from altars, yabona. So certain demonic forces, demonic spirit that are involved from those altars. So what is very, very important ukuthi ke and also altar, they can bring manipulation in your life. They can manipulate your destiny. As much as you think ukuthi uthwele wena, unayo yonke into, but what is very important, there are more people now abathwele bathe thatha lento ayinabungozi. Today bayakhala and they are coming to us. Bayakhala because uthatha inyoka. Inyoka manje iyademand, idemand igazi and idemand ukulala nawe, and ngaso sikhathi leso ine altar. That's why abantu uthola ukuthi othwele ngenyoka bayamtshela ukuthi endlini kube nekamero la khona kungangeni umuntu. Ngeni muntu, yena kuphela. Uwe kuphela, because lapho kusuke kukhona isilwane esithile othwele ngaso, uyabona, esizokhona ukuthi sikuproducele yonke lo mcebo wakho ofunayo, uyabona, na all those things. Once kwangena omunye umuntu accidentally, it's either that person dies, yabona, or mayibona inyoka ususe affected na. That's why uthola ukuthi abanye abantu, uthola ukuthi maye engena kulelo kamero lo, ingqondo, ulahlekelwa ingqondo, usephambanelwe ikhanda, babalethe futhi la. And some of people, they pretend, angithi Dlamini, they bring people bazi ukuthi benzeni bona, babalethe la endlini kaNkuluNkulu, kanti uNkulunkulu, angithi he exposes that altar. So uNkulunkulu asinikeze the word of wisdom to see this thing ukuthi hayi, wena wenza kanje na kanje. Umuntu aqala avuma, aqala azenze confused, ngoba bonke bazenza confused. Angithi now it's because of embarrassment. Usezenza confused. But ke many destinies have been held captive because of evil altars raised by ancestors as well, yabona. So many destinies has been held captive. So kuna iyakubopha, kufana nomuntu uma kubo kwaraiswa i-altar le-divinity or altar lokuthwasa, lo muntu loyo makube ngazange kubreakwe that altar, kuhamba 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 kuhamba, ukuthi wena umntwana kaNkuluNkulu awuzange waphuma nakulela altar, awuzange wadiliza nalela altar. And now ukuhamba kuhamba kwesikhathi, umntwana kaNkuluNkulu seke manifesta naso, sekaphupha ugogo. Phupha ugogo, and ugogo mawuthi uyatrace ugogo uyelo waye ohamba ethwasile, yeah, to understand. So yilo ohamba ethwasile. So now lo mntwana ngakho sekuthiwa nawe thwasa manje ngapha umntwana kaNkuluNkulu. It's because of certain, thina singabazalwane kakhulukazi. Most of abazalwane, they are ignorant. They undermine altars. Abazalwane, they undermine altars, and the altars are serious. They undermine altars, and ama altars are serious. Uma uphuma usindiswa, yes, iBhayibheli lithi uma umuntu esekuKristu Jesu isidalwe esisha, yabona, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Qala kuyadlula. Yeah, okwaqala kuyadlula, kubheka bheka kuvela ukusha, but it does not mean ukuthi neglect inkonzo yokudiliza ialtar bobelonga kulo. Let's go to Judges chapter 6 verse 25. If say, for example, ufuna ukubonisa lento engikhuluma ngayo. UGideon, uNkulunkulu ukhuluma noGideon. Judges chapter 6. Judges. Abahluleli. Abahluleli. Yeah, chapter 6. Chapter 6 verse Siqala lapha ku 25. 25. Yeah. Okay, fundeka kanje. Kwathi ngalobo busuku uJehova wathi kuye, "Thatha iduna likayihlo." Okay, if just for the sake, qala lapha ku 24. 24. La uGideon builder yena, but uNkulunkulu 25 is responding. UGideon wamakhela uJehova ialtare khona. Waliqamba igama lokuthi iJehova Shalom. Kuze kube namuhla lisekhona eOfira lama Abiyezeri. Kwathi ngalobo busuku uJehova wathi kuye, "Thatha iduna likayihlo nenye inkunzi eneminyaka eyisikhombisa, ubhidlize i-altare likaBhali uyihlo analo, ugawule u-Ashera ongakulo." 26 Umakhele uJehova uNkulunkulu wakhe i-altare esiqongweni salenqaba. Okay, uyazi ukuthini uGideon lana? Mawuthi ubuka this script, this passage, verse 24 lithi iBhayibheli ubhidli altar. Well, yeah. But now uNkulunkulu is not satisfied with the altar uGideon alibuildile for yena. Usesekhona i-altar likaBhali, ngoba uGideon usese connected kwi-altar likababakhe, usese connected i-altar lomndeni, of which i-altar lomndeni leli i-altar likaBhali. No, verse 25 then iBhayibheli lithi, "At that night the Lord said to Gideon, take a second bull from your father's head," from your father's head, because i-altar likababa ifuneke i-sacrifice iphume from the father's head. And besathi and the one that is 7 year old, pull down your father's altar. Pull down your father's altar, because i-altar malizokwakhiwa likhiwa ngesacrifice, i-altar malizobhidlizwa libhidlizwa ngesacrifice. That's what most of people they don't understand that mystery. Lakhiwa ngesacrifice, libhidlizwa ngesacrifice i-altar. So that is why uNkulunkulu give a clear direction to Gideon and said, "Thatha a sacrifice from your father's head and bese ubhidliza a bull." Uyamnikeza uthi a bull from your father's head, ubese ethi ke a 7 year old, pull down your father's altar to Baal and cut down Asherah's pole standing beside it. Bese athi verse 26, then build, you see, 20, 28, after ubhidliza, then umuntu ke now usober enough needs to check uverse 24 lithi uGideon ubuildile. But now uNkulunkulu kuverse 26 uthi you can't be uthi build now, because that one awukwazi ukubuilda kusesekhona i-territorial altar likayihlo. That is i-territorial altar. It connects indawo. It connects amatoma. When we talk about territorial altars, it involve families, involve indawo, involve into eziningi, umnotho in the area, yabona. So now uNkulunkulu uthi bhidlizi altar likayihlo, ngoba le altar likayihlo, sizobona kule scripture lesi ukuthi it was not just the altar likababakhe, it was a territorial altar, this one leli likaBhali and a pole of Asherah. U26 uthi ke Build an altar to the Lord your God here on this hilltop sanctuary, laying the stone carefully. Sacrifice the bull as burnt offering on the altar, using a fuel and the wood of the Asherah's pole cut down. Eh? Yeah. Bese to verse 27. So Gideon took then of his servant and did as the Lord has commanded, but did it at night because he was afraid of other members of his father's household and people of the town. You see, he was afraid of father's family, household, and other people of the town because this was a total altar. So this total altar will involve a family, involve also nabanye abantu bangaphandle. So he was afraid. Lithi walibhidliza ebusuku. Kodwa the fact ukuthi walibhidliza, he obeyed and walibhidliza i-altar. Yabo? So altars are very important. Yabona? So walibhidliza. Uma eseqeda ukulibhidliza, uzozwa lana lithi early in the next morning, verse 28, early in the next morning, as the people of the town began to stir, someone discovered the altar of Baal has been broken down and that the Asherah pole beside it has been cut down. In their place a new altar has been built on it where the remain of the bull that has been sacrificed, where the remains of the bull that has been sacrificed. So uGideon mayebhidliza i-altar lelana, in the same place he built the altar of the Almighty God. So what meaning, what I'm saying here, you can't build i-altar likaNkulunkulu usabelonga kwelinye i-altar. That's a mistake abantu abaningi bayenzayo. I remember one guy called me, wathi uyinyanga. I'm allowed to say it here because he called, he saw me here. Wathi uyinyanga. So now unama pain emzimbeni, uya attackeka. So uyalapha abantu. So mina what my intake, ngisaid, "Accept Jesus. Ayindofuna usizo. Accept Jesus." Wathi hayi, angakabi nelokhunja nesikhathi okanye nenhliziyo yokuthi ngimamukele, inhliziyo yami ayivumi. Ngathi ke nami inhliziyo yami ayivumi ukuthi ngikuthandazele because mina I understand one thing: awuthi uyinyanga uze kimi uthi ufuna ngokuthandazele, ube ngokutshela ukuthi the most important thing is to accept Jesus. That's the first thing. So accept Jesus, lo ozokwazi ukuthi ukuphilisile. So awukwazi ukufuna uJesu kodwa ufuna ukubelonga kwelinye altar. Ila khona abantu they don't understand, and we don't need to compromise as Christians. We need to be firm because when Christians or pastors abathanda ukuya kuma altars of divinity beya khona, they don't give them option, but they even expose them. But abafundisi bayathwala and all those things, angithi basuke bayile vele laba bayayo, angithi? So it is very, very important ukuthi nathi uma besindiswa, we need to convert them. They need to be converted and they need to accept Jesus Christ because thina we only preach Christ, him crucified. So abantu fanele bathole lo. So altars are very, very, very serious. So kuma territorial altars, leli bekuyi territorial altar as well because lana uyithola istory, sesiyayikhatha, uthola istory lana sila khona befuna ukubulala, ba identify ukuthi uGideon bafuna ukumbulala because of i-altar libhidlizile. That is why they recognize a new altar ukuthi has been built in the place of that altar likaBhali and the pole of Asherah. So bafuna ukubulala bani? uGideon, because they've recognized ukuthi uGideon. But ke ngithanda impendulo kababakhe, kababa kaGideon, uverse 29. 29. Awuyifunde ngesizulu. NgesiZulu. I think uverse 29 ngesizulu, yeah. Bakhuluma omunye komunye bathi, "Kwenziwa ngubani lokhu na?" Lapho becinga bebuza bathi, "NguGideon indodana kaJoashi owenze lokhu." Base bathi abantu bomuzi kaJowashi, "Khipha indodana yakho ukuba ife, ngokuba ilibhidlizile i-altare likaBhali." Uthi bathi khipha indodana yakho, yenze njani? Ukuba ife. Ngoba ilibhidlizile i-altar likabani? LikaBhali. LikaBhali, ya. Nangokuba imgawulile uAshera owayengakulo. UJoash wathi kubo bonke ababemi ngakuye, "Niyakumlwela uBhali nimsindise yena na? Oyakumlwela uBhali makabulawe. Kusasa ekuseni, uma enguNkulunkulu, makazilwele yena. Lokhu kukhona olibhidlizile i-altare lakhe." Ngalokho ngalolo suku wambiza ngokuthi uJerubhali, ethi, "UBhali makalwe naye, ngokuba elibhidlizile i-altare lakhe." Yeah, so yabona ukuthi altars, they've got influence as well, spiritual influence. You see ukuthi after ukubhidliza kwi-altar likaBhali ne-pole ka-Asher, look at the tone and the respond of the father. Ubhidlwe likaNkulunkulu, but now look at the tone of a father. He's no longer fighting for the altar belong akulo, ya ne but is now is opposing indirectly to say, if uBhali enguNkulunkulu, akayilwele. Ubani ozolwela uBhali? Uyabona? So uBhali akazilwele as uNkulunkulu. Makucaca ukuthi ubhidliziwe, akazilwele uBhali. So now i-altars, they've got influence. You mention a profound statement ukuthi it's altar versus altars when you started. So in life, obviously, when I belong to the altar of the Most High God, it will be against the altars of evil. There are evil altars. And I mentioned here ukuthi altars lawa, more especially raised by ancestors, territorial powers, occultic practice, or personal compromise. These altars speak consistently against the progress and liberty of people, enforcing curses. That is why even evil altars enforces curses as well. Yabona, on people, opposing curses on people and delays. Altars are very evil. Altars are very serious as well. They are the ones that cause delays. They are the ones that enforces curses and sicknesses, poverty and near success syndrome, ukuthi cishe ngabamba, cishe ngabamba. There's an altar that is standing against your progress njalo. Wena kufanele uma ukuthi wenza izinto uphumelele nakulonyaka lo. That is why siqale ngesubject epowerful, altars, ukwenzela ukuthi masiwabhidliza lama altars lawo, abantu bangabi nalomuntu uthi cishe ngabamba, cishe ngabizwa, Aphila impilo cishe ka-almost. Ngawuthola umsebenzi, almost, yeah, almost, yeah. It's a spirit and it belongs to a certain altar, and most of those altars are territorial altars that ezenza ukuthi endaweni, yabona, abantu babe in a certain bondage. Wakwabona let for example, let me just put it nicely like this, Sibalukhulu. Uzothola ukuthi endaweni, in a area, in that place, bonke abantu bayadakwa, akekho umuntu osebenzayo. Uthi yini effecta labantu lapho? Yeah, it's true. It's an altar. An altar ile ndawo. Elendawo. There's a certain territorial altar that is speaking to that place, and that altar likhuluma to the lives of people. It has hold people in hostage. Kufika umuntu kaNkuluNkulu. Do you know ukuthi makufika umuntu kaNkuluNkulu ezobhidliza altar, ngeke kulwe i-altar, ngeke kulwe, kuphuma ama spirit nje, athi nje aphuma lwe nomuntu kaNkuluNkulu, kuzolwa abantu. Yeah, izo influence abantu. Li-influence abantu, angithi liyaba control. Yeah, altars influence. Yeah, li altars influence, li influence abantu, kulwa abantu, bathi asimfuna, silifuna isonto la, kodwa when comes to ama-tavern bayafuna. Eish madoda. Because i-altar liyenza ukuthi ni accepte yonke into that is in line ne purpose yalo. So kuzofuna ukuthi makwama ama-tavern avume, makuthi uyisonto balwe baze babone ukuthi babomvu. It's because of a certain territorial spirit. And omunye umuntu athi, "Hayi, kuthiwa kuye bayafa abantu lana, bayabulawa la, bayarage abantu la." It's a certain altar that is bringing influence in the area. There's a certain murders, attempted murders and robbery, yabona, in the area. It's a certain altar that is bringing influence. Kuyatshontshwa la, but ngaso sikhathi leso abantu ngaso sikhathi bavele bathi sincamela ukuthi kungarejwa abantwana, asinandaba, akunandaba noma ngabe bayafa abantu, asilifuni isonto. It's not them, it's a territorial altar. Those are spirits ezilwa nawe indirect ngabantu. But omunye umuntu uzothi, "Hey, nasemasontweni," apart from ke individual to umuntu, the belonging of yourself kwi altar elithile, omunye uzothi mhlambe, "Hayi, even emasontweni sokhona amasonto athile uthola ukuthi awasubmit kwi altar likaNkulunkulu, asubmit kwelinye altar." Omunye uzothi mhlambe, "Ngibona kanjani?" Ngike ngaraise enye concern nje, enye nje ku social media, ngithi mina, yazi, dala izinyanga zaziba inyanga nje, ibe nje inyanga gelekeqe. True true Kodwa manje you find manje inyanga seyingabafundisi okanye abafundisi bazinyanga, then you end up confusing yourself ukuthi, "Hayibo, which altar is this?" Manje kokunye uthi lo muntu lona, how possible is that ukuthi ungaseva ama-altar amabili, only to find that it's impossible, you can't? Ngimbona kanjani isonto elithile okanye umfundisi ukuthi cha, lona ukuyi-altari likaNkulunkulu? Ngiyakhumbula nje kwesinye isikhathi, ngiyakhumbula ngaba nekhona nomunye umzalwane, ngithi mina, yazi, kwesinye siye sibe ne-perception yokuthi uma umuntu eke waba yinyanga okanye eke waba isangoma, umthakathi, uma esesindisiwe lo muntu loyo, shuthi upowerful. I think leyo nto leyo, it goes back nanendlela esikhule ngazo ukuthi shuthi nje into eyinyanga sipowerful, shuthi mase kusindiswe lo muntu kade eyinyanga, automatically shuthi lo muntu uzoba powerful, only to find ukuthi that's not true. There are people abangakaze baze baba ngabathakathi used by God mightily. There are people abangakaze baze babe izangoma, izinyanga, whatever, but they are used by God mightily, as if manje ngathi iformula yokuba powerful ukuthi uqale ube inyanga okanye uqale ube umthakathi ukuze mase usindisiwe uzoba powerful. Yazi, Sibalikhulu, you are raising a very vital point. I think asivume abantu bethu, lithi iBhayibheli, Hosea, "My people perish for the lack of knowledge." Njengami nje, mina angaze ngathwasa, angaze futhi ngathwasisa or ngaya ngayofaka izinto ezithile ukuthi uNkulunkulu empowers me. It's a gift. You see, one of the most important thing, qala nje kule ukuthi umbona kanjani umuntu. I think if all of us singabazalwane, we can pray for discernment spirit. That's number one, because part of the nine gifts of the spirit, Holy Spirit, kune discernment spirit, and all of us bina bengakhulekela lokho. Mhlawumbe kuqala ngazo zonke izinto, qala nje ukhulekele i-discernment spirit ukuthi, "Inkosi, grant me discernment spirit even this year as we start embark the year." I-discernment spirit, it gives you ability to see if this one is of God or this one is not of God. Why I'm saying that? Because, Sibalikhulu, in this lifetime, even occultic people operating in occultic altars, they speak the word exactly as we speak. Sure, yo. They teach the word as we teach. They quote the scriptures as we quote the scriptures. Ukhumbule ukuthi even the devil himself quoted scriptures. He know the scriptures. Last time we were here, we read the book of Second Corinthians chapter 11 verse 14 and 15. Lithi iBhayibheli, akumangalisi ukuthi uSathane uzigiqula ingilosi yani yokukhanya. Yokukhanya. Kanye uverse 15 ithi kanye nezikhonzi zakhe eziziguqula inceku zokulunga, kanye nezikhonzi zakhe. So you see, they know the scriptures, these people. The problem, our people don't know the scriptures. They don't have a discernment spirit. Spirit. Three, umuntu uma abazalwane, they've got this tendency, umuntu mayebuye eba number one i devil worshipper from a totally deliverance, devil worship, being a devil worshipper, baye bacabanga ukuthi upowerful ukudlula umfundisi. That's ignorant, that's ignorance. Uyithole kobani i deliverance? Akayitholanga kumfundisi othile. Eish. How then she can be powerful or he can be powerful more than pastors? Because he can be, she can or he can be powerful kuma occultic pastors, not to genuine pastors. It needs to be clear on that one. We saw comments where people said, this lady, when we talk about leader that time, he said, "Hayi, lo angadeliver abafundisi abaningi." How you can conduct deliverance? I'm glad ngoba she understands. She's my daughter now, yabona. She understand, yabona, spiritual matters. If she was moving ngale syndrome yabantu le bebayikhuluma kuma comment, ngabe udukile. Eish. You remember when I intervened kwezinye izinto and people, they saw ukuthi as if ngathi ngiyaphapha, ngifuna ukushayina and all those things, and I was intervening because I understand deliverance, I understand spiritual matter. We deal with serious things, serious deep thing, more than le incane kabi le leader beka kuyo. So all those things there are certain altars that are speaking. Umuntu akakwazi ukuyikhipha kwi-altar nje without receiving deliverance. Mhlawumbe uzothi phela ngideliver uNkulunkulu nje. Udeliver uNkulunkulu. Okay, let's trace it in the Bible. Let's trace it in the Bible. Eish. Let's trace it in the Bible. Even Saul kwadingeka ukuthi kuye bani, kuye umuntu kaNkulunkulu ayomdeliver. Eish. Yabona, even Saul kwadingeka umuntu kaNkulunkulu. Even when Saul esephambene noNkulunkulu, uSaul lo, and because abayi-two abo Saul in New Testament and Old Testament, uSaul waku Old Testament wadinga uDavid ukuthi adlale wapha umoya omubi bese uyasuka uyaphuma. Kuye, yabona, uSaul lo wangapha wadinga umuntu kaNkulunkulu ukuthi aye kuye ayomvula amehlo, because uJesu wa-appeara kuye ukuthi, "Ungizingelelelani wena na?" Yabona, so akekho umuntu, ngisayiphinda lento lena, and I'm saying it humbly so because people, they need, uzobona most of people who claim to say, "I've self conducted deliverance, mina ngaba ne-encounter kuphela noNkulunkulu, then ngaba clear, I don't need a mentor, I don't need anyone," those people bahamba bahambe hambe kubuye. I'm talking from experience. I've dealt with lot of them. They preach and preach and preach and uma ngithi bahamba kuhamba kubuye, kubuya sekuworse ngoba laba abantu ababalandelayo, they are affected as well. Eish. There are many people who are affected because bethatha udumo, ubani wayesebenza ngaphansi kwamanzi, nawo sesiyamlandela, uthe umithane nobani bani nobani bani noJesu wamitha nobani bani. Let me tell you something, abazalwane abayiyeki inganekwane tu, abayiyeki insomi, abayeki insomi. Eish. Abayeke ukukhuluma ngento abangayazi. Mina I feel pity for people in South Africa. That is why ngisho ngithi you don't understand into o quote into eziningi, "I fast, do this and this," and you don't understand the effectiveness of whatever that you are saying as well. Uzwe bethi. Nawe usuyasho leyo nto leyo. Sibalikhulu, in foreign countries they understand it clearly. You follow all the ex-devil worshippers, those who are testifying now, there was somebody who was delivering them, who delivered them. It's only here in South Africa we claim self-deliverance. There is no self deliverance. Yeah, it's only here in South Africa. And it's worse because we don't even understand. That's why there are people, when they lay hands on you, you become worse. Say this, the same people. Same people, you become worse. Kungashintshi lutho. Kuthule kwesinye isikhathi, ngoba even mina ngifuna ukukusubmithela ukuthi ubone ukuthi how the devil manipulates izinto. Kuyathula isikhashanyana, even nenyanga izokhuza certain thing. Kuthula isikhashanyana, kubuye sekuworse. Kubuye sekuwethu, kubuye sekuphindaphindiwe, kuworse. Awushintsha, uyabona, awuzange wenze umehluko, usese kwi-altar elifanayo. The only thing nje ukuthi ziyalalisa, ku-addwa leminye imoya, ngoba makuzo-addwa imoya, i-addwa kanjalo, iyalaliswa le wa ya mase zijwayelene, iyaphakama, seyiphakama nale o-addelwe yona inyanga leyo or a fetish priest or what, nale isiyaphakama, seyaphakamisa zoyi-two, sebeyaphakama boyi-two, zonke le mimoya seyaphakama, seyazwana. Your situation is worse. Kunabantu abahlanyayo, not they are bahlanyiswe altar. Kunemishado ephukile, iphulwe ema altar, because people like to go and consult. Bahamba bathi lo mshado lo awufe, lo mshado lo awulimale, lo angabi nemali. That is why ama altars ayenza ukuthi i-poverty kube nabantu nje abastrike i-poverty, ne-area estrike i-poverty. Even noma ngabe ula eSouth Africa, ukwi-right a place, but kube ne-territorial spirit that will be there, kwenzeke strange things, and you could feel even the atmosphere uma ungena kuleyo ndawo. I mentioned one time I went to Ghana, in Volta Region. I used to preach in Altar and Accra and all those things, but when I went to Volta Region, sihamba ngeferi, umkhumbi, maswelela ngale komfula, mase singale, I could feel a certain atmosphere, and I knew ukuthi ye ngizodila nemimoya la, ngizodila nemoya. If you remember, I testify about a girl who was told about me ukuthi kuze umuntu wase South Africa, and that girl had one and a half womb, elala nabantu more than 20 to 40 people a day. What makes that? You see, ezinye izinto lezo ukuthi kuneyindawo la khona owazi kahle ukuthi la abanye with a certain altars, and when you don't belong kwelinye altar, we don't have an altar, uthola ukuthi bangakushintsha inkukhu manje, ubrayiwe manje, udliwe wena, ube or imbuzi, ube imele manje. Eish. Manje bangakuchitheli isikhathi. Yabona, that is why uthola ukuthi abantu abaningi, when you come from Limpopo side, they know these things, because altars are very serious. Those areas are very serious in terms of practicing those evil altars, and most of people, sometimes uthola ukuthi leli altar lezi lidemanda nokuthi abantwana bakho, uhluphekisa abantwana bakho wena. Family, this evil altar that wena introduced within the family, abanye baneyinyoka, abanye banamabhabhuni. We deal with those things, and abantwana bayasuffera, abantwana balala neyinyoka, abantwana balala nezinto and all those things. They are connected to an altar. Even you see this subject, angitshela iqiniso, with this subject you won't do justice with an hour. With one episode. With one episode, because there's a lot of package, more especially when it comes to altars. We need to sichaze ama altars. Sikhulume ngama territorial spirits, family altars. Lawa esijwayele ukuthi ama ancestors Yeah, senza lesi zonke introduce lezi zinto isintroducewa kuwo, bese kuba nama altar thina esihambe saye consult, ama personal altars, but dawe esisazi kahle ukuthi thina unomuthi wakho wena, uyasebenza wena, unomuthi wakho othakatha ngaba abanye abantu. There's a certain altar that you are connected ukulo le divinity. Yo. You see? Khona umbuzo ofikayo nje la. Khona into engifuna ukuyibuza la ukuthi ikhona nendlela ukuthi ngibe implicated ngokunikela kumfundisi, okanye let me say ngokunikela kwisonto elithile kanti lisubmita kwelinye altar? Definitely. Good question. IBhayibheli lithi la ingcebo yakho ikhona nenhliziyo yakho ikhona. Khona. Angeke ngikuphendule lo mbuzo ngezinto eziwu2. Uyawuthola umzalwane, ngibekise nje kuqala ngize ngiyeza kule, athi mina kunomsebenzi ekhaya, bakhonza abaphansi, mina ngihambisa imali, mina angingeni lapho. That's a lie. La ingcebo yakho ikhona nenhliziyo yakho ikhona, you are involved. Direct or indirect? Direct futhi. Eish. You are involved. Uma imali yami iza kuwe, I'm involved kuwe. Even in churches there are people abafika emasontweni, uthola ukuthi this person was okay, enemali zakhe, alose everything. It's an altar, a certain altar. And you know ukuthi people kulawo ma altars lawo ba faithful and loyal. When they come to the right altar, they start now ngathi bayahlakanipha, ngathi bayakhona ukuobserve, bayakhona ukubheka nayo lethi, kanti I know uphele lapha kulela altar leliyana. That is why kunabantu these occultic churches, occultic altars ziba affectile abantu abaningi, and bapha abantu bakhona namhlanje babuyele emazweni abo, abanye besesekhona la. Ish madoda. Basaganga ngabantu and uyabablame abantu, badonswa izinto ezithile. Angikubekisele namhlanje, I was praying one time asking God why people, abantu they are continuing being abused, and bayezwa lo muntu lona ukuthi uqamba amanga, unamanga lo muntu lona, and they continue. Even noma ngaphuma iskandal esingakanani, they will support him, they will toy instead. Eish. Kuphuma iskandal esigenuine esenzile yena lo muntu, kodwa bazoyitoyitoya. I was asking myself, asking the Lord, ngayithola impendulo. You see, when you enter into a certain altar, you're automatically hypnotized, you are captured, everything about you is captured. That is why uzoyilwela leyo nto le, uyilwele. The day you get deliverance, that's when amehlo akho ayovuleka, bese uthi, "Hey, ngangilwela into engafuneki ngiyilwele." Ngangidefend into engafuneki ngabe ngiyayidefenda, ngangithukelana for into engafuneki ngabe ngiyayithola. Look at me now. I mean, recently a lady came and said, I think ubona indoda yakhe izolo. Oh yes. Yes, we prayed for this man ekude, ephumile, eshiya umndeni wakhe. Eish. The lady went since 2020, 2012. This lady, izinto eziningi, wathi after birth kanti umamezala uyathakatha, umama uyathakatha. So after lokho, eqeda ukulokhunja, wahlalwa inyoka la. Do you understand? Inyoka yiyo bese i-operator in this woman. So because of what? It was invoked by umama. Yabona? Umama ezalo usebenza ngebaboon, lo usebenza ngenyoka umama. Direct. Unama favor, udestroy abantwana bakhe abafundile, abantwana kunabantwana abafundile kothola ukuthi abayithola imisebenzi, abayiphambili, babanjwe ialtar. Very true. Thola ukuthi babanjwe ialtar lakhona umzali. Very true. Uyoclaim idestiny yabo abantwana up until umzali, even noma ngafa umzali, bathi akafa umzali, abakwazi ukuthi afe engaka destroy lela altar. Abanye abantu abaningi bari, "Ngincamela ukuthi angaze afe umzali wami, ayenze yonke into," ngoba abanye bayahamba bayoconsult, uthola ukuthi ke laba ababhulayo bamtshela ukuthi umzali wakho uthi akathi umzali wakho wena aze afise ukuthi angathi angafa. Ukufa kwakhe does not bring any solution to you. We need to deal with the altar that is affecting your life, yabo. So this cut story, this lady now, since 2012 wahamba waya eNigeria kulowo abamaziyo, ngithi kulowo bebamazi, wahamba emhlabeni, wahamba yakhona, paid 23,000 yendoda yakhe ngapha, you see. Usufunani usizo? I don't need to mention amagama abantu, yabo. Waya khona, wafika lapho, akazange athole usizo, wabuya elokhe econnect nabo bonke ama-sons akhe amanye la eSouth Africa. Lo baba aconnecta nabo, kwenzakaleni? Dololo. Nalo ama 7000 etable, etafuleni, bayamaza, ngithi lo ama 7000 nama 25,000 etafuleni, ubuya khona. Lutho. Lutho. Nalo vuse uEliot, Lord vuka Eliot, udle ulambile, nawubuya khona lutho. Baningi nalaba bathi, "Ngizobe ngisendaweni ethile ngelanga elithile, ngizobe ngiyenza kanjena, uphatha imali yakho, uphatha lokhu na iproduct, imali engaka nga," uphuma khona. Lutho. Ubo laba ama product bakula ku TV, uphuma khona. All these years, ngitshele, uyune pain, awusakwazi ukwenza anything from 2012, ulokhu uyagijima, uyaphansi phezulu, ngapha nezinyangeni, ngapha nezinyanga nazo baphuma kuzo zonke, nalezi ezidumile uphuma khona, hambe zonke lezinyanga, ziyabachaja futhi ziyayidla imali lenyanga, baphuma khona up until uNkulunkulu wenza umusa. 4 weeks ago they came, saw me through your podcast. They came first time, we lay hands, manifested this spirit, left the lady on the spot. Yo yo yo. Umoya Ingcwele athi kimi, "Buza indoda yakhe njengoba umthandazele, mbuze ukuthi iphi indoda yakhe." Ngimbuze, "Iphi indoda yakhe?" Athi, "Hayi, ingidrobhile yahamba." Ngithi, "Tell your husband." Angitshela umoya Ingcwele ukuthi this is what is happening. Ngithi mina, "Tshela indoda yakhe ize next week, I want to pray for him," because bese ngazi ukuthi ba affectwa i altar lomndeni. So after lokho, indoda ivele ithi, "Angiyilapho." Yilo indoda ivuka umbhejazana, ithi, "Angiyilapho." I-affectwa yini? I-altar limbambile. Abanye abantu, they can resist even their deliverance when the altar has captured them. Athi, "Hayi, angiyilapho," yabona, athi, "Angeke ngize ngiye lapho, angifuni mina ukuya lapho," and all those things. Hhayi, aze lo mntwana esonto, ngithi, "Hawu, manje iphi indoda yakho?" Ngimthandazele futhi, "Iphi indoda yakho?" Athi, "Hayi," ithe ayizi, sesixabene manje, yaphuma nasendlini and all those things. Ngithi, "Hayi, khululeka, next week phatha iskipa sakhe." We understand spiritual matters. Phatha iskipa sakhe next week, sobeka izandla kuso, sombiza la ekhona, sizombiza. We've got authority. The altar of the Most High God it supersede all these altars. Noma ngabe ubanjwe kuphi, siyakhona ukukulanda, sibiza igama likaJesu, kulanda, uyophuma la uphuma la ukhona. uNkulunkulu unamandla. Hawu, sithandaza, utshela indoda yakho ukuthi, "Buka mina, sengiyaklina nokuklina, sengenza imisebenzi, sengenza yonke into, ngikhululekile. That pain yeminyaka esibesiyibhadalela ayisekho manje, ngikhululekile." And masithandazela yena, kwawumama leli mpompo, masithandazela yena kwawumama elipompo, uyasho ukuthi bamfonele ukuthi. On the same day usimkhulekele, on the first day kwawumama leli pompo, hawu, umama wagula, umama wayosubmit esibhedlela, because you see, altars are connected to humanity. When ushaya i-altar, kuwa nomnikazi walo. Kuphoxa isikhathi nje la, mpostoli. Lena sisazoyenzela upart 2, sisazoyiqhubeka, sizoyenza i-series le yama altar. Yeah, you see that one, we need to engage further in terms of altars, because I think abantu bakithi, they need to be exposed and need information and also what to do, more especially about the issues of altars. Sibonga kakhulu, mpostoli. Mhlawumbe nababukeli emakhaya abafisa ukuxhumana nawe, bakuthola kanjani? It's 083 773 85 44. Lena enye kamama. It's 073 344 4436. Ngiyenzela ukuthi kule ka 44, ka 73 3 44 44 36, ngiyenzela ukuthi abantu mabengangitholi bakhona ukuthola unkosikazi, ngizokhona ukubuya kubo. Yeah, so ngiyacela ukuthi abantu babe patient. Abanye bavele babe arrogant to my wife and ayikho mnandi. Ufuna ngokukhulekele mara you are arrogant to my wife. It does not, ayikho right lonto le. So siyacela nje ukuthi abantu babehave, usizo uzolithola every time siyabuyela ebantwini after mabeqeda ukushiya imlayezo, or send me a WhatsApp, notify me later on. Uma kwenzeka ungibusy, ngiyacheck ama WhatsApp, or you follow us on Facebook, Pastor M Mbatha. On Facebook as well, our church a page, Faith Temple of Fire Center. That's when you can get us. Bafowethu, asibonge kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu, bafowethu. Ngicela ukuthi ke siyibambe la for today. Sisazowenza upart 2 wayo le subject. We'll do a series, but nje kulama seconds lawo awu few, isikhathi sethu sesiphelile la. Ngicela sibonane lapha eSoweto ngomhla ka 31 January, kuyona lenyanga le, 31 January 2026. Zobe seSoweto, eMidolets Zone 6, inside the school, Inkonjane Primary School, ebandleni lika baba umfundisi uMbatha. He will be one of our speakers of the day ngalola suku, bafowethu. But ke for more details ungawa-check nalapha kwi-comment section, azobe khona. Asibambela for today. uNkulunkulu anibusise, amen. Amen. Hayi, Mfundisi, siyabonga. Siyabonga. Hayi, nami ngikhumbula ilokhu nje.